Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanambo hormati dun sanak kasadonyo bayi orang tiaka maupun nan di luar tiaka di mana saja berada. Dalam cerita kini ko ambo ka membahas balik tentang masalah kematian, yaitunya sehubungan dengan rasa duka cita bagi awak yang ditinggal dek keluarga awak nan lah dahulu atau meninggal dunia. Untuk dun sanak nan ulun pernah kehilangan dun sanak kandung atau keluarga nan paling dokek, serupa orang tua kandung, anak kandung atau suami maupun istri, tentu ulun pernah merasakan leh ba'a podihnyo rasa sakit ditinggal dek keluarga tersebut. Indak tabayangkan do sana rasa sakitnyo, rasa podihnyo, rasa kehilangan nan ado dalam hati awak. Indak bisa dilukiskan jo kata-kata lo. Ba'a rasa itu dalam perasaan awak. Awak menangis itulah pasti itu. Namun ba'a jua awak menangis, ba'a jua koreh awak memokik-mokik, baguliang-guliang, merentak-rentak awak. Ba'a jualah, ajualah nan awak lakukan. Nan itu indak kemaubah keadaan. Keluarga awak nan lah poi cako, indak kabisa kebabalik lai leh. Karono inyolah poi untuk salamo lamonyo. Orang-orang nan tibo menjongok tentu yo lai mencuba mau be hati awak. Sobalah tabah muah ikhlaskan lopehen ninyo beitunya orang kawa. Kalau ambo biasanya kodok juga ambo mengecek awak kapoi kiun sadonyo. Indak ado awak kona indak kakiun do. Kasadonyo awak kakiun. Cuma adonan bada ulu, adonan bakudien. Ambo sendiri kodok menyebut seromen itu sana. Walaupun ambo sendiri tahu bahwa itu sebenarnya indak ka membantu bona doh. Nan rasa sakit, rasa podih, rasa duka, cako, indak ka berkurang doh. Indak ka ondo tio doh. Apapun nan disobuk de orang nan datang menjongok. Namun nan sebenarnya sana, indak bayi awak mengatakan apapun atau mengecek cukup sakete ajo, sebenarnya itu ndak bado. Tetapi nan lebih penting adalah kehadiran dari orang nan datang itu. Duduk awak samoinyo, awak dongan tangihinyo, awak dongan ratok inyo, awak dongan kasado nan disobuk de orang nan ditinggalan tu. Itulah membantu sabona. Tapi jangan pula dibantah sana. Ndak perlu awak jawab deh. Manya pak kau, manya dia olun jua keiko, potangnya ado jua siko baru nang kini olun jua ado. Entu ka dibantah dia awak. Kena mak bona cako na mantan ke pekuburan. Naba ada bacari ijonyo baru. Lain ndak ado leh. Kabetu nyawa itu jan sana. Jan. Itu indak membantu doh. Jan dibantah. Dijawab pun indak perlu. Dongan aja tek. Dongan aja tek. Kok lai bisa ditopo-topo bau liau seketek. Habis itu cara awak membantu orang yang kehilangan tu sana. Itu mudah-mudahan lebih membantu daripada awak dan serupa ambo kecek cako, awak membantah, awak mendebat, orang nan sedang mengecek bagai-bagai itu indak usah. Jangan. Nan lebih borek sanak sadonyo sesudah sado rasa duka, rasa podih nan dialami cako, jika nan meninggal adalah tumpuan keluarga, tiang rumah godang, nan menjadi tompek basanda dari sado keluarga. Disitulah ujian nan paling borek nan tibo. Lah koriang aye mato beko, lah sahabi-habi awak mamoki berguliang-guliang di tanah marawung-rawung. Nan sudah itu
keadaan nan lebih pahit nan harus dihadapi. Hidup awak selanjutnya. Istilah kasarnya, orang nan selama iko mencari, indah ado leh. Kawak leh. Nasib anak-anak beiko. Itulah nan harus dihadapi sana kalau iko nan terjadi. Ada itulah pernah ambo membuat video sebelumnya nan berjudul Hidup Koyo Sabana Podi. Tapi da orang-orang nan ulun pernah mengalami hal serupa iko, mungkin ulun tahu inyo raso oleh. Dan ketika hal nan itu iyo bona tibo kaliau, na mengecek hidup ko ndak ado podi do, iyo mudah-mudahan beliau kuat. Jadi sana memang ada baiknya juga kalau awak indak terlalu menggantungkan diri terhadap satu orang. Kalau misalnya suami nan jadi kepala keluarga inyo nan mencari, usahakan dek orang rumah misalnya jangan terlalu bergantung, usahakan agak mandiri pulo seketek. Jadi ketika kehilangan, lain dak jatuh tapi ibona awak beko leh. Mudah-mudahan. Itulah nan harus awak jalani dalam hidup di atas dunia ko sana. Awak kabapisah. Jo orang nan awak sayangi, orang nan awak cintai, keluarga nan paling dokek jo awak, nan menyayangi awak. Suatu saat inyo kapoi meninggal awak. Dan awak pun kapoi pulo. Bisa pulo malah awak nan poi lebih dulu. Pada akhirnya sanak sadonyo, awak memang harus menerima kenyataan pahit itu. Suko atau indak suko. Indak ada orang yang bisa langsung menerima hal itu di sana. Biasanya itu butuh waktu. Seiring jauh berjalannya waktu, sesudah hari berganti hari, minggu berganti minggu, bulan berbilang bulan, tahun-tahun pun berlalu. Mudah-mudahan rasa duka cako lai agak ondo seketek. Sampai pada suatu saat, awak lai bisa indak menangis leh ketika awak menjenguk makam dari keluarga awak tersebut. Karena awak iyo bonalah ikhlas, lah tabah awak melopehan kepergian almarhum atau almarhumah. Itu kalau menurut ambo sana. Kalau menurut sana, sana, cuba lagi pula lah pendapat dari sana. Kalau biar terkurang ambo, mohon maaf sana. Ko ada salah je khilaf ambo assalamualaikum. Ayo mo haja awak di. Indak obeh de awak do. De awak indak tontu do. Sianan kada ulu. Mudah-mudahan awak dapat meninggalkan dunia ko dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.